Fúgur Scoid, Foinse agus Thucaí gan Oireann. Balóirí, Tigtar go bhfuil deile tacaí leis an nuachtáin Gaeilge Foinse agus go bhfuil Fúgur Scoid Thucaí gan Dinúir bhí gobadán. Pip rúnéir tó únéirí an nuachtáin agus áras na Gaeilge heachtar thocrú maidir le tochaí an nuachtáin. Bhí caintsní ar siúl idir an dáid rám le rint leithantí an nos ach dúirt únéirí an nuachtáin go raibh ducrochtaí acu leis na cuinealacha a bhain leis an gonar an nún ó áras na Gaeilge. Agus lumen is de studio leis an sciailse a phléitiile tá únéir an nuachtáin Foinse páirc ó céad a fáilteú de páirc. Mis bhí go leor idir bheartaíochta ar siúl agaíonn sin le fáras na Gaeilge le tamil nos. An bhfuil cinenne cinnte don pansa tróna go bhfuil deireanis le Foinse. Tá cinenne teirneachtain tá goine agus runní muidir sin na cruniú bheagan le fóchaiste go bhras trónnéim le clia. Nes bhí fáras na Gaeilge taiscins ó bhaidí smáidegus go bhí an uair leis an conir seo ná mar bhí agaí leis an sean chonir. Cin fá mar sin nach chuir sásta ghlacha leis an deiricín sin. An fánar mar sásta ghlacha leis ná an duine nuachtáin a bhí se le ggéire. Ní féidir líon brise cartham. Leis an béid takeíocht brise bhí se le tuairtún, le heis an costas a bhí baint lei sin. Ach cinna cuinealacha go dtíadach bhí fáras na Gaeilge ggéire go ggóilíonach sib leis an gonar an úsa. Well, bhí se le ggéire an nuachtáin mar atá se, ach bhí se de tarsin 3.5 milliún euro in aine bliana ar sin. Freisin bhí se le ggéire ar an forbartíanana bhar Nidilín, agus treisin ceachleocht a costas brise baint lei sin. Ach, tóg mar hampla go sin se hartar milliún euro Foinse a chuir amach rud na bliana, sin costas blian tú hartar sin. Agus bhí mu fáil abaid hartar 7.5 nó mar sin €1,000,000 isteach ar chósaí fógraíochta le blianta nos. Sin titíis go dtí beidir 2.5 nó 7,000. So mar sin tá níos mó takeíocht le testa bhfuil fóras na Gaeilge, nó dráma cinnt le go méid an an brise cartham mar sin. Agus tá Foinse cáil airigid ó an tom se nora. Rinne sé airigid na blianta taimí, freisin rinne se cailtenas airigid na blianta taimí. Mé an rinne Foinse hatar 8,000 brabach sa mlíon má bheantú sé chéad bliana déag. Ach tá sé cáil airigid agus níos mó airigid le brise agus bliananis. Agus ní féidir lenach go réile sin. Be chorbe as an táin se fáirta, duine a gobadín sin na Foinse. Ó bhuiiltas aránacht nachhaid ó for Foinse go dóna leor ríist? Ní man anna sin orá, tá mar rá ghfuil clíochtcinnta se agran na deire seachtainna seo an tagran deire a bheits an go Foinse, céir mar éicimse, agus níice men táchain go nuachtáin mar a hesan srudaí faoi láir. Maiall na cuinealacha seo tá sa gonar a bheith? Well, maiall na cuinealacha seo sa gonar. Chuir mu tariscid ag fóras na Gaeilge. Dúirt me lob go bhréit mu ráil amach, agus bhí súla goin beidir fion sína chéad bliana nach takeíocht státe bit testáin. Agus bhí mu le an fápéir a chuir fáil, sí an eisce, leis an Irish Independent, go meach céad 7,000 cóp sa techan ránáile, náit beidir 4,000 go léanú 8,000, dí 4,000 go léanú 6,000. Ar an mealach sin, Fech mu fáil ó bhhaid níos mó fógraíocht agus í mu cheappa is trééis seáma nach takeíocht stáit chuir be testáil ach ní rénta fóras na Gaeilge leis an móna go nóisisin nach chuir me réile. Nis, bei commartas nu eile ag fáras na Gaeilge, bei sé de ggéir nuachtáin Gaeilge eile a chuir amach sin. Ó mai sibse, Foinse, mai tusa chuir isteach ar a gomarta sin. Sin ceist dámhór, í méid cinnte na chuir isteach ar a gomar sin. Tá mis agus choilehna go nuiríonn tá blagmhís na chorainnis. Sean rud dhéanam se le tríonn tú bhfuil chuir tú go ar bon go mit an postní chuir fáil go bhaoine. Tá daoine an wathe, daoine iontacha gobad a bhainse. Tá daoine nachchuil gobad a bhainse tá gobad náchin TG Cais áit chéanais agus fór go treine le bhainse. Agus ésan leo go chuid an fápar sus go dtíon level atá se, agus tá go leor taithís go leor skillnaí, agus tá faitas an go gála mu deisna leo. Go gála mu le gobad tá deanta le chéad blianú déag go nós nu tá faoinse mí, agus be se an dechar é sin ála éis ríist, Bréis go goid se blianta. Cameras ágan sin bhar go míle maid fo le sa studio tunna. Tá tá príomhhaimach áras na Gaeilge, Ferdy McAnally, fáilteúta Ardí. Gur bhaid immer. Cin léamh atá ad hain ar an sciailte ar húna Foinse? Is mór a trúí linne a bharas na Gaeilge bhfuil an cinne seo dlacaí ag mónar seo an scar a chuir leis an scar an nuacht an a scar. Mín creidin Virginia gur gro in warhanna é mónar seo. Tá cúilchéistin sin de séchéad is a 8,000,000 euro agus bhí Virginia né tariscin sin dhéanú de chunrú nua
dar luach €1.4 milliún nó 3.5 míle euro an aine bliana sin ardú de €8 milliún an aine bliana agus West Virginia agus creidir muid go fáil gur chóir agus gur féidir le mónar teoranta I brú fríd agus trachtail fríd na deacrachtaí seo atá an falar. Tá deacrachtaí ag nuachtain bhéarlach, tá deacrachtaí ag nuachtain mhór mar atá agin ar fad a creidir Virginia gur chóir leanstan na ré leis an nuachtain agus gur chóir iarachtaí an ó tradail fríd na deacrachtaí seo. Ach ferdi holt go méid a Dúirt Park ó céidir sin díocht tam garochain. Nach bétí na cunialachas a gonore a cholína ar a méid aige de bhí se behéidir gúte ní réúil ar go leor bailach. An bhí cruniú agin na néile le Park mar a dúirte agus an tíon conial amháin a luis ar ó deacrachtaí acu leis na an conial fan idirlín agus sé an rud a bhí muid géirí na geala in alsíthe go gurthaí leagan PDF den nuachtain ar hiú Foinse agus go mé sin ar fáil go dtí go bhhailsí an chiad agra an eile. Ní ró muid géirí íon orbertí eile a dhéanamh an siú ach go mé an rud ar fáil ar an dáise rud atá dhéanamh acu haine sé. Achnis ferdi tá hánocht an gaige I míle déimianos tá an dáidám a chur locht ar áras na gaige cé dhéar lei sin? Tá gin ar fad gohfuil deacrachtaí an ó hiú léthreachtain san Gaeilge ní nuachta an amháin tá deacrachtaí an le húsáid na Gaeilge go léithúil fodfad an eilein seo. Maidir le lean nua dúirt falsiúthóir lean nua go raibh siad ag díal hart ar míle go leis a teachtain sin tríchéad an an le. Tá mónar teo ag ra gohfuil hart ar ceir a bhíle díal agus sin rud a bhí gceist leis an chonra nua seo na an iarachta dhéanamh an nuachtain a leidrú pobl léthreachta a thógáilte ríist go mé an nuachtain den Scoichan agus ar an dáis sin ímar go dteochú pobl léthreachta a chothú agus go dteochú muidir ráiste an Foinse go dteochú nuachtain léthúil ardchaidin agus nuachtain seachtanúil den Scoil a bheith ar fáil de phobal lortha na Gaeilge na seirbhís a hálathair dífa. Teach nach chun an locht áise go leib gan dar an nuachtain imimecht les roch. Sorry, níor Virginia cinenne éon duine na éon rud a scor is mónar teoranta a ghlachan cinne sin agus is trúilinn go mór go héirid don na hebrithe ach de phobal lortha na Gaeilge chomh maiid nach bhfuil nuachtain seachtanúil a gola bheith an in dhéon jeú seachtain. Ó bhfuil dóchas a bit an go aibrithe Foinse a nacht. Tá sin céist do bhónar teoranta an dearcú atá agin na tá tariscins go fáilann sin ar an tabla de €7,800 in an agran le codú le mónar teoranta Foinse a alsú an seachtain. Bhfuil sib se le cummarta snúrachtal inis agus go de súla daoine chuir seachar le go nucht an Gaeilge ar fáil go phobal léthúireachta na Gaeilge. Creidir Virginia agus creidir an Taire go maiid gur chóir nuachtain seachtanúil Gaeilge a bheith ar fáil de phobal na Gaeilge agus má leanan mónar teoranta a ré leis an cinne atá fógraí an áit be Virginia ag fógairt tariscint puiblí nua. Míle buchas faoi heachtain caiins. Cead a Foinse an cean dearnach a áilte thir treis gur hep ar an nuachtain thart ar chointú le foras na Gaeilge maidir le conrú úr. Gur príomhhaim na choras na Gaeilge ar nuir TG cehar ar éir gur cúil ceiste de €680,000 sa bhainc ag deireadh na bliana ag an nuachtain. Iniu, dúirt uainear an nuachtain Park ó KG nach dúir sé seo fiad ar Harbí. Tásig foras na Gaeilge go nachhfuil se sin crin. Tá sé faoi bhain le méid sin airgid. Agus níháine sin nach chuidhhaá sin is selvatán, is riomhrítáin agus bogáraí agus mar sinnte. Idir da lingear líamó conigain chair le údras na Gaeltachta go maiid hain sásta taú le foran an nuachtain de má simach go hain ceannachan banisteachta a dhéanú agus siilh a bhlacu ar móine ar teoranta an cólacht ar leis Foinse. Ba chair le gur nutris mar a deartha bíine an búr agus tamé búr a nuair ecim postaní ag gemacht ó cheantar láidir Gaeltachta mar a chearrúa agus gur fiúdú ar a léid iarachta dhéanú Papa se. A má takeíocht airgid ar fáil dáfa ó údras na Gaeltachta. Well sin céim eile agus sin áhar eile. Dúirt Padraig ó KG iniu go mbeidh sé sásta móine ar teoranta a thuirt siar an aisce de arin Foinse de mbeidh sé ag tastal wathú. Bhein drá sásta sin agus sin me tariscin sin gunnaid an coplúid. Níháin in is tróna ach bhil séar séú seach go bblianta an nach síime cupan sin. Na drá sásta sin. Dúir deagathir Foinse seanpaid go garbhaí le nuach iniu go greidir na nurin, gohfuil géar bháil le nuachtain Gaeilge ar chaide an Foinse
agus gynnyani yn orin a machnwf ar ein rod a chyntiaw gymawa lichig dan nuachtan ar ffal. Padam a gyhin nuacht TG cahar.